Kita tidak boleh bangga dengan menghasilkan zero knalpot. Kita sudah bikin monumen, kita sudah bikin lagu, kita sudah rilis, kita sudah bikin fakta integritas. Tapi begitu kegiatan mentalnya anggota kita tidak punya destroyer dalam rangka menegakkan hukum. Perangkat hukumnya sudah ada, kenapa kita harus ragu-ragu? Jadi tolong ini jadikan landasan pijak hari ini. Tidak ada lagi kegiatan itu. Anda harus mempunyai kegeter terkait dengan knalpot ini. Dan ini tolong jangan dibuat main-main. Jadi kalau Anda mentalnya masih formalitas kok, saya tidak mau. Kita pakai bahasa lapangan, semuanya turun di lapangan, termasuk PCU-nya.